комитет шешімі бойынша. Комитет шешімі. Олар өздері қабылдаса керек, мен басқа қызметке жолдасам. Келпірават бойынша айта кетесіз, бұл ошондо жана астындағы жер берілді деп атпайбы? Бұл Өзбекстан өтіп кетті дегенді түсіндірбей ме? Бұл бойынша кейін толық мағлұматтарды аласыздар. Мен бай айтпадық қой, бұлар бойынша біз қоғамшылық қазір айтпай тұрмыз. Жер емнен қайсы жерлер Hold it.